Chitab Kalenjin, betut agenge kityo kotab kosirto bunge nebo boror motion nebo keisto en boisiet rubeiwotab President Rigathi Gachagua. Ko en kasarta netesetai ng'alalutik cheterter kosubkei ak motion inoton netetat kititab bunge nebo Senate, ko en betutab raini ko kaimuch sirindenyon nebo logoiwek Isaac Cheruiyot koitita komosto noton nekanyor okiliot lekang'alal agenge en agenge kosubkei ak tilyandit nemiten en kwen noton nebo President nebo emoni Dr. William Samoei Ruto ak rubeiwondenyin Rigathi Gachagua ak kokonech arorunet neu niton. Betut agenge kong'eten ngebir kura membaekab kot neking'oten ng'atutik nebo boror ak kosirto motion nebo keisto en boisiet rubeiwotab President Rigathi Gachagua kotesetai kobitu ng'alalet kotinygei ak tetutionotok wendi kotokyingei Senate asikong'alalen senators ak kobir kura ile angot koyonchin ak membaekab bunge nebo boror koistogei en boisiet Rigathi Gachagua. I did present evidence that His Excellency Rigathi Gachagua, either by himself or through relatives or through proxies, has acquired properties that are way beyond his known sources of income, and that evidence remains uncontroverted. En kasarta netesetai tetutionito ko kakimuch kenyor okiliot nebo kapkirwok nebo barak Bernard Kipkoech Ng'etich asikomuch koarorwech akobo tetutionito. Kit netesetai en ng'alechu bo impeachment nebo Deputy President ko siasa chebo emet. Inguni kingakebe komosta nebo broad-based government, ko en siasa chebo Africa, koto Deputy President ko lazima kobirchi surut President. Kasitab Deputy President ko kole yes sir. Kasitab Deputy President en ole kikinaite ko komwa kole ng'om President, ako President ko chikilat. Kenyisiek 2 kityo kong'eten ngelewen President William Ruto ak rubeiwondenyin Rigathi Gachagua ak kotok kebaorionchi terchinet nekoit ketoi tetutiet nebo keisto en boisiet, kotos kitoi kobiren ano ropta Gachagua kot koit komakokoshindos ak President Ruto? Yongen the Deputy President is a caretaker president. So, niswe nguni caretaker president nekitindoi kolalamikoni kole kiuse. Yon kalalamikan kole use chito nekekuren Farouk, use chito nekekuren Sudi, use chito nekekuren Mayo, ko en ng'alek alak kokamwa kole uson president. En konekit ko koimong'e alak en kandoik che choronokab Gachagua ak kokon ng'alalet nemakaran kotokyin President Ruto en taitab Gachagua, ak nitok komuch ko agenge en kit nekiyai kechokyi tetutiet nebo keisto inendet. Kwa hivyo tunataka kumwambia mdosi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana na tumekuona mahali unatuelekeza na unatupeleka kwa shimo kama jamii ya mlima, na hatutakataa, na hatutakataa, hatutakubali kwenda hiyo barabara. Wamepora pesa ya Linda Mama, wamemaliza. Kila siku ni kutega na kutegua na hakuna mayai. Kila siku nitafanya, nitasema. Rigathi Gachagua akasema yeye ni truthful man. Akisema yeye ni msema kweli. Watu wengine pumbavu hawataki kusikia yeye akiambia wananchi wa Kenya ukweli. Kosubkei ak okiliot Kipkoech ko ng'alalet nebo Gachagua ko kit nekiyai kotoyo inendet ak President Ruto. Noker motion nebo impeachment nebo Deputy President ko kakiibu amun kikere kele uon ng'olole mising. Kasitab Deputy President ko komuita. Yon kokikochi kasit anan komakikochi konyolu komuito, lakini ngotok ko Riggy G komamuito, woche kabisa kolelen kabaran bunik. Lakini ako mawoche kityo buch, mwoe kolelen lazima ketekis amun kiib kura chechang kobun olimbo tulwet koipchi coalition nemiten. Angot koyonchin senators ak membaekab bunge nebo boror ak koisto Gachagua komuch kotokyigei inendet kapkirwok en amune neimuch komwa kole manyor inendet imanda en bunge nebo boror ak Senate ak yoche kong'et inendet en boisiet ko rubeiwotab president. So some of these lapses chutesetai chu kikere chebo procedure, chebo public participation, chebo fairness, koboisie en Article 47, fair administrative action. Boisie en Article 48 on access to justice, Article 49 on the right to a fair hearing. Ne ngot komanyor chito a fair hearing en County Assembly, en National Assembly, anan ko Senate, komuche kolabat kotini, ako ikochin kotini order netononsie impeachment ak tuguchu tugul, ako baadaye kimuche kewirta impeachment nekikakiyai amun kimako fair the process. So ng'alekab impeachment koma nambarisiek kityo. Moche kora keker kele the process is fair, and a fair process ko nekakikochi mshtakiwa, governor anan ko deputy president, nafasi ne ngoker chito nemiten boda boda en komosta nebo Chebole, chito nekalany boda boda en komostab Tiaty, chito nemiten boda boda en olimbo Mosore, anan en olimbo Roret, anan en olimbo Kipkelion, kokere iman kole kokikochi chichi nafasi komwa kesinyin, kokikochi nafasi chichi kotetean. Lakini yon imuche komwa chi bichu kole Senate was already biased, the assembly was already biased, maikoshi wananchi ng'alekwak, kochutu kotini kosubkei ak Article 165 ak itya komwa kole this process was not fair, ak itya konullify impeachment ino. En komostab bolotet komwoe okiliot Kipkoech kole kerkei keisto Gachagua en boisiet ala komakisto kotoku komakoite kobois ak President Ruto en betusiek chebwone ak miten kamuket kebaorionchi chorwandit nebo siasa nelel en kwenutab Gachagua ak Kalonzo Musyoka ak en kebeberta age komuch konamgei neun President Ruto ak Raila Odinga. Ngot kiimpeachen Deputy President anan komakiimpeachen, akere biikab tulwet kokochin support chito nekikuren Stephen Kalonzo Musyoka. So en yun kibendi en kerenyun, amun Rigathi Gachagua komamwa ale takonyoru chamet en president nebo emetab Kenya. Konyumnyum kenyorun coalition nebo Kalonzo Musyoka as a presidential candidate ak Riggy G anan ko chorwetab Riggy G kosupporteni Stephen Kalonzo Musyoka. And then en komosi konyumnyum kenyoru President William Samoei Ruto komiten coalition ak Raila Amolo Odinga, Oparanya, Joho ak biik alak en komosta agenge. So tukuchu tesetai chochu ko kanam biik kochopchigei kurayat nebo 2027, kakinam keker formations che tatun ketinye en 2027. Siasa kobendi kowalakse, lakini en nguni ko ole tokyingei emoni ine ko coalition nebo Ukambani ak tulwet ak coalition nebo President William Samoei Ruto koboto Raila Amolo Odinga, Oparanya ak Hassan Joho. Kong'eten county nebo Nakuru, aripotenchini logoiwekab emet chebo Nenyon TV, kainanyun ko Isaac Cheruiyot.